qala alladziina la ya'lamuuna lan ngucap sapa wong sing ora paham iku baru Mekah Nabi laula yukalimuna wa mbok yo ngomongi langsung nang kita sapa apa mestine nak kowe Muhammad Rasul mbok aku diomong gak langsung annaka rasul saat temne sira rasul utusan aku au tak dina utawa neka no sira Muhammad tak ing kita nekano ayat ning ayat lima sing perkara iktaroh nabukan jaluk kita bima ala sidika ayat iku nunjukno ala sidika ta'aluke teng tak dina ayat ala sidika sing nunjukno niku bener kada dikayu kaya mungkon-mungkon kaulu haula mengucap kama qala haula qala alladziina mengucap sapa alladziina min qabli mesti kufaru Makkah model-model umat carane ngafiri nabi kembar qala alladziina min qabli min kufari umam al-madiyah li anbiya misla qaulihim hale sepadane pengucape kufaru Makkah iku menatanut saking gawe angel waktu labil ayat lan yudha ibra-ibra ayat tasya bahat bulu meh kembar-kembar apa bulu apa artine alladzina min qablihim karo layak lamuna model-model kembar kot bayan ayat itu menerangno ingsun ayat itu ayat iku mungkin maring kaum sing yakin lamuna annaha ayatun fayu'minuna faktirahu ayatin ma'aha ta'alutun mongko ta inggole ayat ma'aha sertane ikilah ayat sing wis ana iku ta'alutun ku ta'alut ini mun kula terangno dadi ayat surat Baqarah surat Madaniyah surat Madaniyah itu nak istilah ana wong kafir ya kafir wong musyrik ya musyrik nak ahli kitab napa Yahudi napa Nasrani dan istilah layak lamuna mesti kufar Mekah kafir Mekah nuntut kowe Muhammad ukuran tasdik ukuran mau tasdik itu nak diomongi Allah langsung utawa Muhammad nekano ayat sing sesuai permintaan sesuai permintaan sing disebut ning surat Isra yaiku wong kafir Mekah njaluk Mekah disulap dadi napa kembali pawon jinawi au fatfajiral anhara khilalaha tafjiro autus kita sama ke maza amta aliyana kisafan au ta'tiya billahi wal malaikati qabila mana kalau ceritanya gitu yang kafir itu kafir Mekah sing terpelajar kata Abu Jahal ini itu saya jadi nanti nantang Nabi ngeten ingkana hadza wal haqqu min indika fa'amtir aliyana hijaratan min as-sama' wi'tina bi adzabin alim jadi Abu Jahal itu religius caranya ngomong ngeten ya Allah, kalau betul yang kamu turunkan pada Muhammad itu hak dan ukuran hak itu ukurannya kalau dilawan itu orang harus kualat ini mengenai Mas Bur mulai tebak 5 semut berkali kan ini kalau cerita perbandingan zaman Abu Jahal nanti ngomongin tentang pangeran gak tanggung-tanggung bukan sekedar Nabi Muhammad tentang ya Allah, ingkana hadza wal haqqu min indika sampai boleh ini sama. Ingkana ada andekan apa yang engkau berikan ke Muhammad itu benar min indika. Famtir alina hijaratan minas sama awitina bi adzabin alim pun silakan. Nah kalau melawan Muhammad dan Muhammad itu hak cara jenengan, kalau kayak adab. Awitina bi adzabin alim pun kalau kayak adab sing langit. Jadi mulai dulu yang namanya perlawanan terhadap perkara hak wani resiko. Jadi mumpun kados Ustaz Roy ngoten, pengiran ora negur, yen kula salah Gusti adab keren. Oke, itu keren. Artinya ngeten. Andekan ukuran fisik itu digo ukuran rusak. Soalnya kiai sing gedhe Gus Dur iki kok seneng. Mergo berarti kuat. Lah sok kan dekne lumpuh, orang ngrasa kuat wong liya, wong selalu ra adil. Dekne marah ora kuat wong liya, dadi wong selalu ra adil. Makmur melarat dari kualat mbak aku. Tak suka dari untuk barokah itu mulai bisa uang dolim. Paling dalam kiai, suwantri pinter dari barokah. Enggak pinter, kualat. Kok aku? Kok penak posisinya menang terus kan? Kok kali-kali ini pinter, pancen iki oleh apa? Bodoh. Wah salah didik gue. Jadi nak nganggo ukuran fisik rusak standar. Abu Jahal pernah nganggo ukuran itu. Mulai kalau sering ngomong tengah materi Mas Burnya, jadi uang untuk nganggu hal yang mujmalah misalnya uang loro yang musibah apa pengiran, nak berdosa ini. Nak uang untuk nikmat ujian apa pengiran kuat gak nyanggu suge. Iku singgalan mujmalah, cara Allah uang suge, coba. Uang larat ya coba.
Kabeh dia belaku mayukum ahsanu amal. Liyane iku akal-akalane manusa. Akal-akalane mursyid, akalane manusa niku kok misale sementara tore kok kurus gini jembar. Nah jenengan piye mboten jembar dan iki. Lha iki. Dadi liyane iku akal-akale manusa. Nggih wong tok musibah dhewe. Mbok piye kersane Allah dengan musibah iku diklaim mergo kepala dene mboten adil. Tapi mboten saged sampean puede gak Gus Dur kepala dhewe aku ngono mboten saged. Niki kula contohna tok Allah mergi wis dadi isu nasional sebetulnya itu tidak bener hal gitu. Ada gak bener ora iso dadi ukuran. Gitu mau sampean nggih ukuran nakalan. Sampean di santri. Kecelakaan, kualat gak aku gak nurut karena ini pengiran metu keluyuran. Barang metu keluyuran untuk rezeki salam templek yai kula mboten juaran untuk rezeki kata kula subhanahu alhamdulillah. Itu ukuran sing artinya tidak pernah bener. Ukuran-ukuran itu dah. Nah, wong kafir itu paling seneng gawe ukuran sing sepihak ngoten. Misalnya ngukur Nabi Muhammad so nyulam Mekah jadi kemari bahwa Jinawi. Itu ukuran sepihak. Podo Bani Israel nggih ngoten. Sa aku percaya mbek kowe anak Nabi tenan. Sing ora apa coba tok, nek iku nakalan. Kowe bodoni sing rasa apa? Lan minalaka kata narku aja. Rotan aku yo melok ero. Nah, dukun nak salah men ngomong mbah nek jenengan kodam tenan kula roh dhewe apa. Ora sing level ketemu wae barang dipuendem mati tenan. Ayo dadi artinya ukuran sepihak ya, ukuran sepihak mulai riyen wonten. Cuma boten asal mbek fisik. Kalau nak fisik Abu Jalal nate ngoten nate-natan ingkang ada wal haqqo min indika famtir alina hijaratan minas sama abi fi nafi adabin nanti. Mboten sak dadi kula mun sering ngomong bolak-balik, kita ini harus ikut yang musma'aleh. Ojo ora musma'aleh kita itu sering sirik. Lu kula bolak-balik ngomong, misalnya Mas Pur saiki ora mati, hijabku mandi semua ndak kabeh ora mandi juga. Ora mati kok krono hijibe mandi, santet gak mandi. Ini kan sudah ada adil. Darani dekne tolak santete mandi wis nuduh wong, misale nuduh Rumanto nyantet. Iku wis udon ning wong. Wis ngono gue tolak santete mandi. Berarti ampun wis udon ujug. Padahal sing karwan bener wis maleh. Aku kok selamat bi. Lah malah nyaman. Cara Allah ya sampean tauhid, cara manusa ora udon. Tapi manusa cek seneng nglakoni mukhtalaf aler resiko bodone. Kan. Lho nggih, sing kawan wis makane cara Allah, cara Rasul tua kok ana ulama ndi wae sampean selamat kersane Allah kan. Tapi kita seneng GR. Gitu mati kan swadat rapopo. Seneng nggih mrene. Terus entuk apa? Entuk apa sampean misale ngono. GR. GR lagi ta GR. Jadi ojo sampai ate kemarin kok Abu Jahal. Abu Jahal wani nantang ngoten, mek pangeran ngomongnya gak tanggung-tanggung. Ingkana hadza wal haqqum yantin. Amalane ketika Abu Jahal mati ning perang Badar, iku Allah melehno ning gone surat Anfal wonten ayat ngeten intas taftihu faqad ja'akumul fath wa in tantahu fa huwa khairul lakum. Jika perang melawan Muhammad sebagai ukuran kebenaran, saya itu wis ketok bener. Jadi Abu Jahal religius, Mas Pur sampean nak maca tentara. Niki surat Anfal intas taftihu kapan-kapan jenengan. Niki bukti nek sampean cek kalah mbek Abu Jahal, mbek Abu Jahal kalah, ngomongnya mbek fakot ja'akumul fath rusane elemen. Kowe golek ini teng surat Anfal. Nak kowe njuk kejelasan sing bener Muhammad tak kowe. Saiki wis jelas sing bener sapa. Wa intan tahu bahwa khairul lakum. Iku ceritane sebelum perang Badar Abu Jahal niku ya ta'ala ku bi astaril Ka'bah. Dadi dekne ning astari Ka'bah niku. Amane kula bulan balen iki sebagian adat niku gawan jahiliyah. Dadi Abu Jahal kuwi religius bang sampean njuk iswa Ka'bah. Sampeyan ini boleh mau ben kula ora bodho ning surat Anfal. Surat Anfal. Boleh mau ning jalanan kan gampang. Sampeyan ngalime tahqiq iki kowe ngaji standar wong alim Mas Bro. Jadi ngomong ulang, uslah Mas Bro dosa. Ngetokno aku kok uslah. Uslah. Surat Anfal kok ini batu aro. Terus kan nanti begini dulu ya, aku pikun dengan pikiran. Oke. Kalau obat minggu loh. Tak kembar mana ni? Dengan obat ni. Mana ada nama mana? Intas taftihu kalau dijak aku mulfat. Intan tahu bahwa khairu lakum. Wa intau tu nau. Walan tuhnya antum seatukum syai'a walau kasurat. Wa nabuha ma'an minin.
Satu saya cinta tahu itu. Satu saya begini. Islah kerja empat. Intan tahu bahwa baru. Satu saya kan. Iya. Aku putra yang tenar. Aku nunggu wira. Dewa jam Mustafa itu bi intas tafsir bi. Intas tafsir orang jaluk dalam keputusan sahabat surah ayu al-kufar. Saya kata dulu ke sahabat surah al-fakha ini Keputusan mana nih keputusan ini? Keputusan. Satu sekolah Abu Jahal. Minum Allahumma ayuna kana atong rohim. Iya. Wa atana bimala tak ibu. Bimala ibu kan bimala agama lan kan ora proses usul. Pak itu monggo ngilon nih. Pak itu Merlalu roh ketemu aja. Suratnya boleh pada surat nomor ini? Pak itu mau merusak panjenengan ing ayuna. Ahlina. Ahliku bener. Nah, mana tempat beri. Jadi intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Jadi intas taftihu ini kan lamun jaluk keputusan siro. Jadi istilah Quran kalau bulan-bulan ini terutama Ahmadun Singgiai lafaz Quran ora kena mbok mamakne mbok istilah fuqaha apa meneh nganggo istilah kamus kados munjid malah sesat. Jadi ini Mas Pur ya. Quran itu punya logat spesifik. Misalnya fathu, kowe nak muni iftitah itu membuka, tapi nak istilah Quran fathu rata-rata keputusan. Mulai misalnya wong kafir nak ngomong kan mata hadat fathu itu sodikin. Kapan ana keputusan di sing salah ndi ing kuntum sodikin rata-rata fathu artinya keputusan. Nah ini maksudnya intas taftihu ayyuhal kufar. Tatubul fatha ayu qadha haitsu qala Abu Jahlin minkum Allahumma. Jadi Abu Jahal sebagai perang Badar keren dengan ya Allah ayuna kan akto alir rohim wa atana bimala narif fatin huda sing qatur rohim Muhammad apa aku. Artinya gini, dengan Nabi Muhammad membawa aliran baru versi Abu Jahal itu dianggap medot sana kadang merubah tatanan. Tapi cara Nabi Muhammad ini di Musa Abu Jahal sing merubah tatanan. Nabi Muhammad kan sepihak. Jadi sing rusak Gus Dur Basim. Ora wong anggere solusi. Jadi repot nak manggo Quran ngoten. Saat ini santri di modern, sing rusak santri modern, apa sing rusak modern santri. Lah Abu Jahal ngoten, Mas, kowe gawe aneh-aneh. Kowe ku gawe agama sing ndadekno hubungan kita rahim kita ku rusak. Kowe nganggo agama sing tidak dikenal nenek moyang. Yang mulai Abu Jahal dongane keren, Allahumma ayuna kana atau alirrohim. Artinya ini juga yang perlu sampean Semak Ngermanto itu. Keberanian Abu Jahal menghadapi sesuatu yang baru konsultasinya Mbak Allah. Itu hebat. Allahumma ya Allah siapa sing atau alirrohim wa atana bimalana fa'adhuda. Sesuk napas perang Badar sampean paringi mati. Jadi ukuran keok ambek mati. Fakot ja'akumul fathu. Keputusan itu sono iku bihalakiman gua kadzalik bahwa Abu Jahal. Abu Jahal dhewe sing nata. Abu Jahal sing gawe ukuran ya Allah sinten sing atau alirrohim lan nganggo barang sing ora kita kenal paringi mati. Sing mati dekne. Fakot ja'akumul fathu. Ternyata Abu Jahal sing mati berarti dekne sing atau alirrohim. Niku mboten penting, sing penting enten nanti jakulon. Ukuran model ngoten iki sing Abu Jahal sing perlu sampeyan eling-eling. Paham nggih? Tidak sampai orang mau mati, kualan be aku model Abu Jahal. Jadi ukuran itu sing jelas. Artinya ukuran itu juga Abu Jahal itu perlu sampeyan eling-eling. Memang akhirnya Abu Jahal mati tenan. Tapi ukuran model ngoten. Kita sering ngoten. Tukaran be wong loro semua ora karuan. Padahal iso wae cara Allah, ya ora iso wae mesti cara Allah musibah biasa. Musibah paling kere cara Allah biasa, tahapan musibah jen kere bakul roti. Tapi musuhnya kira kualat be aku ora suge-suge. Kok dia seneng lho ya. Karmanto juga cara pangeran, marah suwe tak kita paling suge. Ya ini kira baru kayak dong aku. Dia seneng ya. Artinya menjadikan dia pusat sejarah kalau bahasa intelek. Dia seneng ya dari dia pusat sejarah.
Tapi paling gampang lakon di hal mujmal, itu paling enak. Mujmal cara Allah, cara Rasul paling enak. Cuma tuh sugan, yang kersane pengiran sugan malah enak kan, cara resiko kan. Ke kersane pengiran, lan enak, agak repot kan. Seneng nggak klaim-klaim, repot kan. Sekolah puji mati. Lalu nak tenggene asal biduzul tenggene kitab-kitab malah lebih dramatis mana. Jadi Abu Jahal saat berdoa ini ya ta'alaku bi aslaril Ka'bah, teman delok ngene kitab asbab biduzul. Jadi mbek demek aslaril Ka'bah. Cara bahasa saniki darani kiswah Ka'bah. Mulane mbek Wahabi kiswah Ka'bah dijogo ketat. Mergo selain cara sejarah tradisi Abu Jahal, riwayat sirik Mas. Jadi zaman jahiliyah ini pun nak ndonga megang aslaril Ka'bah, aslaril Ka'bah kiswah-kiswah Ka'bah. Nah ini ada 3 jimat. Repot banget. Pulau ini seneng jimat tuh, tapi kita tenang usai. Jimat itu piye wae masih ono kiai sing mulane tetep mustalah wae. Sing warwan musbale. Mati berpendengan pengiran kapan musbale. Wah ini aliane gaweane ulama. Ada gawe ulama ini istihad rawan dikhilafi. Lah nek sing musbale ini kuwi rawan dikhilafi. Nggih Mas Manto. Rawan kula mboten anti jimat pun, tapi rawan dikhilafi. Sampeyan sampeyan takon Allah. Mboten percaya. Utawa takon Sayyidina Umar, mun kula critani bolak-balik. Zaman Sayyidina Umar iku kuwatir sirike wong Mekah balik tiap ngambung Hajar Aswad mesti alim tu anaki hajarun la taduru wala tanfa walau anni ra'aitu Rasulullah qabal tuki ma qabal tuki umpama ora Rasulullah ngambung wae mau ngambung kowe ora taduru wala tanfa podo zaman Sajaratul Ridwan itu didewakan gowet sing bersejarah zaman diatur Ridwan ning Sulhul Hudaybiyah iku periode Umar dibakar diketok. Ketika sahabat protes ini kan nggak mengabadikan sejarah, mari sirik. Podo Ka'bah tahu dirusak pengira. Jadi Allah ini tradisi lucu Mas Bro. Sampai nak mau setengah hiatus tiga. Allah saking pengen wong gak terpaku ambek benda. Ka'bah zaman Nabi umur tahun 26 nate banjir betul. Sampai apa tertarik? Ka'bah rubah betul. Ini sejarah. Rubah. Sampai bingung caranya baleno Hajar Aswad. Intinya Ka'bah udah rubah. Artinya barang-barang yang sakral orang Islam pun tahu dirusak. Menunjukkan itu mau materi benda. Tapi zaman itu salah apa-apa tidak apa ini Allah selalu mengingatkan bahwa liane Allah itu tetap sampai di mana sirik. Sampai dulu tentara-tentara apa nanti rusak betul. Rusak, nanti rubuh. Terus banjir mana rubuh. Baru rubuh kita tidak jadi Nabi terus geger perkara meletakkan Hajar Aswad. Wadah-wadah malah gelender. Bareng ngoten zaman periode ini Abdul bin Zubair pas nakal-nakali Hajar Aswad. Jadi Abdul bin Zubair wong sing mau ngakoni pemerintahan ning Muawiyah. Iki amat tak bolak-balik sing ben sejarah. Mulane wong nakal ke Hajar. Jadi selain wong Arab wong duel ke Hajar. Ke Hajar itu marka ini wong. Jadi pasukan Yazid Panglima. Di zaman Hasan wis menyerahkan pemerintahan ning Syria, yaiku dikene Muawiyah kabus PPN darani Amr Istimewa. Sayyidina Husain nak mau nyerah. Ya dan aku nyerah ke Yazid tetap mati ya terus dipateni tenan di Karbala semuanya berkata walhasil akhirnya Ibnu Zubair tetap ngotot mempertahankan Mekah jadi ini tetap memproklamirkan diri aku gubernur Mekah di seorang kalian pasukannya Yazid dia mikirnya ngaten saya elek-elek Muawiyah zaman Muawiyah Mas Bro iku gak gelem nyerang Ibnu Zubair bukan di Mekah kota suci warang kena Yazid markai panglimane markai bisa jadi Hajar wis nang Mekah diserang elek menawa Ibnu Zubair bisa usudon, paling nak ada Mekah serang mau masjid. Jadi diburu sampai berbuka, jadi diburu Ka'bah dirubah. Mulane wong nakal kok Hajar. Ibnu Zubair jadi Ka'bah jadi mati. Waktu hukum tragedi sejarah pengantin zaman mau Ihyatus 3 dengan kita bulu kuan ini wonten hadis versi Imam Ghazali Sahih paling enggak bener Hasan aja. Kalau mau cek hadis ini Hasan. Ketika Nabi walau annarojulan halakal Ka'bah hajaron ma balagha jurmamang kota lamuminan umpama wong duwe dosa rusak Ka'bah hajaron sak watu-watu dirusak iku dosane tetep gedhe wong sing mateni wong mukmin mergo wong mukmin cara Allah tetep rukuh dadi wong mukmin iku sing dadi nazar ora Ka'bah terus bakdo tragedi Ka'bah itu wonten aliran kados Jalaluddin Rumi kowe gak haji jare sing bentuk gak haji gak mereka tapi kabel kiblat musibin anak hati kuat kiblat musibin dan tragedi sejarah fisik ini pun terulang
Mulai buaran zaman Salahuddin Al-Ayyubi mempertahankan Baitul Muqaddas dengan arti fisik. Itu ulama sufi ini dingin-dingin saja, Mas. Mergo sejarah agama mesti loro, fisik ambek spiritual. Nah fisik sampai perang yo demi masjid, demi Baitul Muqaddas, demi Ka'bah. Tapi sebar perang tetap zina, tetap mateni wong, tetap markai, tetap hasud, lapo. Artinya dengan Ka'bah kok bertahan, Baitul Muqaddas tak bertahan, sama tetap zina. Tetap mobil prostitusi apa menang Islam tinggi. Padahal sebaliknya sudah dibalik. Gak usah Ka'bah kayak saya Baitul Muqaddas. Aku soleh cara Allah. Iku sirine kenapa Ka'bah tahu mboten enten. Zaman Nabi Adam Ka'bah pun mboten wonten, tapi tahu dipendam Allah suwi puluhan tahun. Dan saat itu ada Nabi, ada syariat. Artinya apa? Pernah ada syariat tambah kiblat. Tapi Allah yang nuruti tradisi manusia sing butuh kiblat, butuh arah. Malah Allah duwe syariat loro, yo ono salat sing wajib madhep kiblat, gak salat fardu. Tapi ono sing ora usah wajib kiblat, gak salat sunat, tapi salat sidatul khaufi. Sementing Allah Akbar. Wong sampean misale salat wabar gede nang Ka'bah ki sirik, cara Ka'bah Ismail ulama ngene apa? Sirik. Iku wis sirruwa, dadi nek sirruwa ngoten pun iku permainan ilmu kelas tinggi mun sirruwa. Jadi sampean kudu sadar sirruwa yang begini-gini itu kudu sadar. Artinya ngeten sampean saiki ya dadi zaman Abu Jahal lah. Iku mbek Ka'bah penghormatane ora luwe ndek timbang sampeyan iki mau ape perang ngene apa? Ya ta'ala ku biasa dari Ka'bah. Lah sampean kemati Baitul Muqaddas tidak ngerasa paling Islami. Sampean tak kok wong Kristen saiki wani perang Palestina mergo demi apa? Demi Baitul Muqaddas. Sama kan malah mustarak sampean. Tak ana wong Yahudi bertani Palestina demi teguran tampan sing sedher Baitul Muqaddas. Buatan kok nanti baru kan, buatan salah paham sampean. Jadi nak tradisi hormat Ka'bah itu dilakukan Abu Jahal. Dan sing beda nong Islam buatan ini rasirik itu. Lalu diulang-ulang. La ilaha illallah la syarika lahu itu diulang-ulang. Jadi tiap haji paling diulang-ulang la syarika lahu. Itu paling beda nong Islam be musyrik saat itu syarika lah, la syarika lahu itu. Mulane sirine tiap haji diulang-ulang apa? La syarika lahu. Malah haji ngene. Bayangannya syarik kayak mereka itu. Enggak, kuburan percaya, Ka'bah percaya, Hajar Aswad percaya. Sampean sholat, sujud, khusyuk, ikhlas. Wabar apa ikhlas bisa ngabu Hajar Aswad, mau itu marah di jaman. Marah Hajar Aswad, kayak salah. Itu bukti. Jadi tanaman sing musbale kaya ikhlas, sing mantep ngabu Hajar Aswad. Sing cara agama orang sunat gitu. Ini gue suatu mereka. Kalau ngomongin jari-jari mulai bener sih dinane ilmu kelas tinggi kok pulau termasuk ilmu kelas tinggi. Bangun ngomong mari dipatah ini. Ilmu kelas tinggi sensitif. Kalau ngomong ini sensitif. Tapi ilmu tenan, tentang ulama diri ilmu tenan ingin tinggi. Lagi ada ilmu tenan ingin tinggi. Tapi semua ilmu kan, orang sekarang Hajar Aswad itu dosa di sepuluh. Hajar Aswad itu swarga, bisa putih dia. Biwang marah ireng, lagi yang marah ireng malah berarti ngambung merusak kan? Gerget, ngerti nak ngerti aja lakoni kan? Malah kudunya ada. Paham gitu? Jadi ini sampai nggak nak macet tarik-tarik, jadi apa? Menyangkut penghormatan terhadap Ka'bah itu mentilakoni ini biasa dari Ka'bah. Nah malah kiblat nanti dirubah. Jadi zaman Nabi di Medina di madhep Baitul Muqaddas 16 bulan dirubah oleh Allah madhep teng Ka'bah. Lah Ka'bah piyambak nanti dijelikno Allah. Mulai Nabi Adam niku terus sempat haji teng Ka'bah. Nabi Nuh cek sempat. Itu niku hilang. Ketika hilang periode Nabi Ibrahim dimunculkan lagi. Mulai istilah wa idyarfa Ibrahimul qawaida min al-bait wa Ismail. Jadi sangka sudah ada pondasi ini diketokno meneh dimunculkan. Mulai di daerah Yarfa, karena pada dasarnya Nabi Ibrahim tidak bangun total saat dari tidak ada ini buatan. Enggak meneruskan ya, ke kiblat. Kiblat utama zaman Nabi Adam pun. Artinya apa? Pernah ada syariat tanpa Ka'bah. Nah, bukti ini nak Ka'bah dihormati jahiliyah dan wa Islaman. Zaman Rojo Abraha, badai nyerang Mekah. Itu alasannya kepengen untuk Ka'bah. Iku jawaban itu tiang jahiliyah bertanya mati-matian termasuk Abdul Muthalib. Jadi Ka'bah dihormati jahiliyah dan Islam. Lah sing beda Islam jelas syarikat lain. Wah, jadi beda Islam jelas syarikat lain iku.
Lah nak podo-podo masalah sing penting la syarika lah nggih sama aja sama ibadah ke tonggo teng pantes anggere la syarika lah nggih mantep cara Allah. Jadi mudi-mudi bersarika lah nggih boten mantep. Nah kita repot neng Ka'bah ya syarika lah, kuburan syarika lah, pandenaran bae syarika lah repot. Niku mau diparingi selamat pangeran nak cara Allah rahmat. Cara sampean cek syarika lah. Izin umat itu swandet rahmat. Cek urip. Dan kering. Paling selamat pangeran sing syukur sing apik. Malah nyaman kan syukur apik tauhid ya Allah. Malah orang menunggu musuh tunggu ini mati tenan tolak balik. Tunggu itu nggak mau. Wasiat-wasiat nggak mau tanggi alhamdulillah. Beres kan aman kan semua alay aman kan. Ketimbang rumus no macam-macam. Oh ini tadi wasaafi khorof dia. Tasya berat dulu. Inna arsalnaka saat menaiki ingsun ka ngutus ingsun ka ing sira ya Muhammad bil haqiq lan berpapahat kasiron halih wong sing ngekei bunga man aja ta ilih bijana wa nadiran man nam sibilai benar walau itu saluran orang den jalui tanggung jawab sira Muhammad ora ditakoi ora usah diurus ana satu jakim saking penghuni rokok ora urusan kowe baru tablet anu wis walau ora bakal dibantan sing sira ala dunya bukti wala nasara hatta tatabi amilatan singka anu sira milatan aidina kul inna bidawa wa saat temen petunjuk ya Allah buat ya petunjuk Allah sing jangan petunjuk tenan wala ini tabak tahrum tapi ini lamun anut sira ahwa ing hawa nafsu dia bukti nafsu anut hawa nafsu jadi aja salah paham ora kok anut sing ana kesepakatan nah anut kesepakatan mboten napa-napa badal ladzi jaga menawi sawise perkara kang teko sanga ira minal ilmi mana karena Allah mu'alim wala yang bunga mas pura terang nanti. Sing ora oleh anut wong Yahudi ku anut ahwa anut hawa nafsune wong Yahudi untuk nafsu. Ora kok anut. Krono kita kesepakatan bersama. Nah niku malah wajib anut. Sampeyan delok teng kitab fikih napa teng kitab tasawuf kitab napa mawon. Perjanjian mbek wong Yahudi wong Nasrani wajib ditepati ben. Wajib. Jadi sing ora oleh dinut ku ahwa saya Yahudi duwe nafsu napa. Lah mas nak ahwa ora Yahudi. Bahwa nafsu ini sampai oleh dituruti, ngomong terus malah rakam-rakam. Mungkin awal orang dituruti, mulanya zaman Nabi pertama teng Medina. Iku Khaliful Yahud, mitrane wong Yahudi mempertahankan Medina. Kuabe alitare sepakat. Garani Misakul Madinah, piagam Medina. Mergo Nabi tahu jadi Khaliful Yahud mempertahankan Medina. Begitu juga pertama wong sing iman be Nabi nek ana sora Najrun. Mulane kabeh misak, kabeh perjanjian kudu ditepati. Dan sampai dagangan di Cina, pulak roti, bono di Cina. Cing, Senin tak sahur. Senin tak sahur bisa cara begitu. Dulu soalnya contoh Cina ini cek Yahudi, cek Kristen. Mereka nak ahwa itu perjanjian. Semua cek kita tempat. Sehingga oleh itu ahwa. Gue orang oleh anut hawa nafsunya Yahudi. Misalnya hawa nafsunya Yahudi, misalnya membunuh orang Islam. Nah, kenapa jadinya? Mojok orang Islam jelas orang oleh dino. Waduh ya, hawa nafsu yang Nasrani itu ngeris tenung Indonesia orang oleh dino. Tapi nak orang ahwa itu tadi faktor misak, faktor perjanjian yang kita buat. Ini kok malah wajib ditepati. Hakumwa aniladhi nalam yuqatilukum fiddin walam yukhrijukum min diyarikum anta barum batuk situ. Ilaihim kalau mereka tidak punya mental ekstros, tidak punya mental ida, ya wajib ditepati. Misak, karena perjanjian bersama. Itu sampai dagangan di Cina, kadang dagangan berunya. Tapi unsurnya kan dagangan, orang ahwa. Mengenai dawe Allah kudu dipahami persis lafate. Jadi anut ahwae. Iku wae gak ada lagi jaga menal ilmi. Sawise barang sing teko sangka kowe sangka ilmu. Artinya ana pembanding rupane ilmu sangka apa ora kok pembanding ilmu sangka kita. Dan kita sering pembandingnya ilmu kita piyambak. Misalnya ini nyawang kiai haram banget. Ngoram Cina, nyawang iki ora pati haram. Kan berarti pembandingnya ora ilmu kok. Nafsuem. Ini juga ada satu. Ngapun Cina gak apa-apa setengah amat. Jadi itu pembandingnya ke ilmu. Kalau zaman kerusuhan main, itu ada kaji-kaji sing ngabungi Cina. Yang merkosa saya kata dari apa? Itu pembandingnya betul ilmu kan? Nafsu. Jadi itu oleh ngelawan, oleh ranut Yahudi pembandingnya badalah dijaga minal ilmi ayil wahyi minal Allah. Artinya pembanding dengan diri sampean maksudnya Allah, hukumnya Allah coba nafsu. Di Kang Romanto mergawe, Mas Pur gak tau nyelain janji Cina, rapat dia dosa tuh nyelain janji Cina. Kan pembandingnya kan nafsu.
Sama saat kerusuhan Mei, uang gede Cina pembandingnya nak orang nafsu apik, misalnya pembandingnya tuh. Cina diben-ben ekonomi ini kuat, orang Islam sing kiai apik, nak bandingnya gak nafsu, nak nafsu. Yo, akhirnya gua orang kerampas hukum Cina. Setengah gonimah jadi setengah amat. Setengah amat. Saya nak setengah amat terus orang di kono bisa. Hubungan di setengah. Sing dipikir mungkin dia setengah amat cara hukum Allah, tapi dia mesti nafsu itu loh. Orang itu malah setengah nafsu tenang. Jadi pembanding kudu hukum Allah. Ini gue panjang buat tenang sanggih. Sausnya wonten pembanding hukum Allah. Orang itu gak boleh anut hukum Yahudi. Gue sing ahwa. Artinya ahwa nak wonten nita. Ahwa sih buat tenang salah. Jadi ini ilmu ya. Jadi ilmu orang ukurannya. Mengenai repot ya. Kalau cerita-cerita bodoh di Cina oleh ngabung Cina oleh setengah aman itu tenang salah. Lalu wonten kiai ditanggung-tinggal itu raiso jawab. Jadi dengan partai Islam untuk semangat pengen negara Islam faktornya no bukan Islam ya lu wala Islam musuh menang. Jadi Islam ini kuat nak dijamin pemerintah ya nak dijamin pemerintah kalau tang misalnya jenengan teng timur Islam namun tiga jenengan nganggep wong kafir nopo dia sing ngapik sing sabar terus Islam sing bener sing budi nah timur sing sabar nah Indonesia sing rasa sabar nah terus awon ada hadis budi ya sabar beras sabar. Nah, lah terus kepengen mimpin perkara ini jenengan kuat atau perkara perintah Islam perkara kita kuat. Nah, terus ketemu lagi perkara nak kuat kepengen mimpin, nak lemah terus sabar. Lah iya, nah itu bukan hukumnya Allah niku. Hukumnya manusia, nak kuat kepengen mimpin, nak orang kuat sabar. Sing jan hukumnya Allah tenan wis pundi? Ra iso jawab piye. Sing hukumnya Allah tenanan, sing jan hukumnya Allah tenan semua kan Islam itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sing bedakno mek Kristen. Sing bedakno mbek Yahudi Nasrani ya salat 5 waktu misalnya. Sing bedakno mbek nakal gak zina gak togel. Niku sing hakikat Islam mujmalah, soal kerajaan sistem daulah niku mboten enten sing mujmalah. Wong sing dina Ali takoki ora iso jawab, Muawiyah ora iso jawab. Kapan delok teng tarikh teng Imam Bukhari teng juz 3. Ibnu Umar pernah ditanya, Ibnu Umar kan kados kula ya, lunak-lunak. Jadi dekne wong alim gak melok Ali, gak melok Muawiyah. Ditakoki ya benar Umar, jenengan tiang alim, gak melok perangi Ali, tak melok Muawiyah. Jelas bela sing sinten, sing hak teman bela sing batil jenengan apa? Lah sing hak sing piye dari Umar? Ya Ali di Muawiyah bela kan jelas. Lah perangi demi apa? Ya demi Islam. Nah terus Ibnu Umar jawab, aku itu menangi jari Ibnu Umar, aku itu menangi zaman Rasulullah. Zaman itu jenenge perang mesti demi Islam. Islam saat itu sih, wong Islam diusir, dan jenenge diusir di faktor Islam. Dilarang di faktor Islam. Saiki balane Ali dilarani faktor apa? Faktor Ali. Balane Muawiyah dilarani faktor Muawiyah. Intinya ngendikan laisa kita likum alal mulki perang saiki mempertahankan kerajaan yaiku sektor pro Ali mbek pro Muawiyah. Mulai zaman saya kita tahu bela partai Islam keputusan gaya negara Islam itu songkok krono ngerasa kita mayoritas kok di negara Kristen apa krono ngerasa wahyu wah paling-paling kan krono kita mayoritas kok dipimpin minoritas kan ngoten nafsu kuat meskipun kita memang iya kita memang sepakat ingin mimpin tapi ini apa mujma'al mulai Ibnu Umar sing alim ngoten sampai mungkin ngali teng Bukhari teng kitab fitnah kita itu suratul Anfal ini disebut Imam Bukhari 3 kali zaman beliau nafsiri surat Anfal Ibnu Umar sing alime ngoten mensederhanakan Islam kok Islam iku ya pokoke zakat salat zakat haji perkuliahan niku amrul mulki urusane kerajaan pertama saya ingin kula dadi kiai gede di pondok gede kula men terusno pondok demi umat Islam demi anakku ben tetep kiai tetep Gus nah kula kiai tenan sing wedi Allah mesti ngeten bodoh ibu berapa-apa anak kurang alim kalau anakku ngalim tapi rapati komitmen bubar gak masalah umpamanya jatuh anakku lah yang penting Islam tetap joyo cek sing jadi gede bodoh dia orang masalah nah niku banyak faktornya Allah karena faktornya nafsu kan nonton yo tetap kudu anakku rapati ngalim malah mungkin gue baru kaku misalnya nah ini itu dipikir artinya mempertahankan bodoh faktor nafsu apa faktor ben wong Islam ono bodoh terus ono bodoh saiki ono bodoh anyar kudu mantap misalnya kudu diukur antara hadbin nafsi ambek betul itu kepentingan umat Islam
Mulai cerita-cerita zaman sahabat kuat wong apik ora, tok tengah jalan balik. Ditakoki, "Kenapa kamu kembali?" "Niatku mau sange mangkel ning wong kafir." Saiki tak baleni niatku ora ono jihad. Ora perlu mangkel wong kafir. Itu bener kan aku mangkel wong kafir lanang. Kowe ora bintang tani ilang mangkele. Terus santri kula badhe ngoten. Aku nak dulu bus ketok harbi ini, lalu bintang tadi gak ketok harbi ini. Artinya mau perang krono nafsu, riskan rubah. Iya. Sama gampang mati nong kafir lanang. Cina wae pira kan oleh ngukumi itu. Rawan rubah, krono nafsu meneh. Podo pejabat ngoten, duwe akeh ilang oleh ngoreksi itu. Pejabat udah enggak. Aku seneng kiai, itu ukuran seneng mesti ya bertambah lagi. Mesti ukuran seneng ya kok. Lah iku nafsu apa tenan? Tak kok iwak ini, Mbak, nafsu napa? Kemudian orang penting Islam lagi bang bodoh aja. Bagaimana pulau perjalanan pasti penting jenengan ngoten tenan cara Allah tenan. Iku kudu diukur terus. Nah, sama nak mau tare Imam Ghazali ini yang kisah nyata Imam Ghazali sama delok tentara Imam Ghazali. Tempat di Malaysia wonten tari Ghazali. Setelah beliau alim jadi rektor teng Madrasah Nizamiyah. Zaman itu Nizamul Mulk. Jadi Malik Nizamul Mulk ini kan ngangkat beliau jadi rektor Madrasah Nizamiyah. Ya, dia ini dihormati oleh ratusan ulama. Akhirnya dia mikir, ngalim-ngalim kudewe, soleh-soleh kudewe dihormati orang akeh. Orang krono dunya. Artinya ngalim dia kan sudah krono dunya. Beliau Islam. Karena sejarah Imam Ghazali Islam kan ngoten ngaku soleh-soleh kudewe kok jadi penghormatan dunia gitu. Beliau Islam. Pas Islam dia dengaran Ihya sampai kalian ini jelas gitu. Misal akan alas, monggo tinggo. Ben ibadah kuwi krono apa? Ora krono didelok. Pada zaman Mbah Hamid Pasuruan, Mas Bro, Mbah Hamid Pasuruan itu cek Mbah Bro, misalnya Mbah Bro. Itu kan dihormati di mana-mana. Ini kan nanti sowan Mbah Khalil. Kalau rasanya Mbah Khalil tak baik di pulau. Jadi Mbah Hamid dia nak ngaji ni dengan Mbah Khalil sendiri. Jadi Mbah Khalil bangga Mbah Khalil sendiri. Terus matur Mbah Khalil. Pulau ni soleh-soleh pulau biamba. Kamane solehku tak bisa mati. Kamane kok terus dihormati wong koyo ngono. Salam gawe mbok pengiran, malah senene iki. Di kita repot karo Pak. Kayak kula ngalim-ngalim kula piyambak, kula salat bener ya ben bis warga. Kula ngalim ya bener carane hukum, tapi ning donya tetep dihormati. Dihormati karo mantu kayak dhuwit, kayak Mustofa dekat, mbek Mas Pur dihormati. Terus duniawi tetep ada unsur duniawi. Gara-gara unsur duniawi ono terus ya aku sing mimpi paling ngalim. Repot kan. Musim awal Islam di Indonesia NU sing mimpi kudu NU unsur. Kudu hal yang mesti kita taat soleh, kita peruntukan akhirat. Tapi kena enak tuh duniawi. Sesuai di terus, aku paling aneh, paling patut sampai dunia bapak. Kira paling aneh betul. Semua terus. Ya, kamu jadi nafsu duniawi itu cuma murah doa ke akhirat. Nah, sampai saya ingin, sampai sholat bener, gak nyolong, gak jawil rondo, gak jawil perawan demi Allah, atau demi nama baik, gak demi Allah. Tapi gara-gara sampai demi Allah terus bersih, orang kan hormat. Lu justru setelah orang menghormati kita rubah. Jawab lo nggak pantas ke kiai itu. Di zaman Rukiah akhirnya jawab lo krono apa tenan. Wah, saya ini kalau juri rapantas. Wah, enggak nak rasa. Enggak nak rasa lagi. Berarti lu ya. Mau ada mengalim bener kok gue lalu usulah. Soal kita orang usulah salah sih ngetono. Keboyong, betul nono. Tapi rupa sama juga tentang Imam Ghazali tenggene. Artinya kurang dua fakta ilmiah tentang Imam Ghazali terus tanggap ke Hamid Pasuruan, Basim Masari. Malah Basim Masari Mas Pur sing sanad mutasil king bapak kula king Mbah Dola king guru. Di Basim itu sing tukang mesti sampai janggal. Juga tiap sare mau ngendikan ini tok. Engko nang ngene tok. Mati saiki dadi niku dadi teka-teki, dadi kata misterius. Dewe Basim engko nang ngene tok. Mesti ngene tok. Waktu ulama yang ngerti makom beliau nafsiri kan alim-alim dewe, top-top dewe cara Allah tapi akhirnya kan untuk dunia itu dihormati masuk darahnya wes akbar kan itu dihormati gak khawatir bahasa, itu nak ngini dong itu jualan ini dong di dunia itu nak ngini dong lu ngeri loh, sampai soleh dewe gak jawab rodo, gak jawab perawan, akron Allah tapi kapan ujung-ujung minggu gak pantas gak pantas sama ya kapan kita ujuk Mas Pur soleh ini ujuk musuhnya ini gak pantas ngebis. Oh
Akhirnya mak senawak ide pantasnya numpak mobil, susu pantasnya mimpi. Itu terus gue pantasnya bujurnya telu. Oh ujung-ujung gak ukuran dewe, lo kapan ada ukuran ini? Jadi Mas Romanto haji, kalau perintah Allah, aku uang cukup jadi haji. Kapan ujung-ujung gak jauh? Gak pantasnya haji jauh. Kapan ujung-ujung? Jadi gue lagi kapan? Gue lo kapan? Mulanya tentang talim mau cerita, ya Israiliyat tapi penting gue perbandingan. Jadi Nabi Musa tahu lorong dulu. Jadi nak doro hukum sastra, fiktif gak masalah, yang penting bisa dikei ibar. Nabi Musa lorong dulu. Nabi Musa mentang-mentang kalimu, jadi urusan untuknya laporin ke Allah. Jadi mentang-mentang bisa dialek ke Allah langsung. Gusti lo lorong tuh semua seloros. Mentang-mentang kalimu lorong tuh lapor pengiran. Kalau pengiran, saya kayak gue suka tinggi gini gunung iki kunyah. Pun dikunyah mari. Suatu saat luar ada betul, nomen. Nabi Musa serapel saya konsultasi ke Allah langsung ngorani gunung ini punya suka, malah lorong. Protes ke pengiran, Gusti, Rina atas petunjuk jenengan. Kalau punya lagi mari, kalau lagi malah lorong. Jadi saya ilang aku, saya lagi suka. Ini penting, sampai waktu tak mirip. Lo kapan kita jadi begitu tuh kapan? Masya Allah. Amal kalau betul buron, masuk ngalim lah terus kan percaya ke jinan-jinan ragu, lo tetap gaya kamu. Jinan percaya tempat gereja di mana tempat ini itu orang urusan. Itu penting. Kapan kita uji-uji kok eling suket ya? Sampai di saya eling aku, saya eling lo suket. Masya Allah. Kapan kita minggu? Malah justru berkaji. Gak jalan rodol. Allah lagi. Dari saya ingin faktornya. Berkobar-kobar. Lah itu terus sekalian arah kurangan. Berkobar faktornya apa pantas? Terus sekalian ini agak menangan. Ya cukup selamat. Alladzina atina mul kitab yasmuna haqqa tilawati ulaika hum